Lake hem kedung along lo. Lapu left side ante lake Rongsali lo. Anke ako lapu tovar thu ako lapu damchotpo, ako lapu right, lapu nathu dam. Right side ante Deithor lo. Nangtum kedo adim ke hem kiru, pone inglong kiru, pone adim lo. Na, ibhai la Thero aphan an pidi kan. Mobile hang det. Memory full ma? Oh, dak pajut dam, ha? Oh, nelitum ha Shillong, Meghalaya kejui dam amatsi jopang thang vangbomlo, imek kamek thu, kamek imek thu ta dolo. Amatsi Doboka pen hapu Dokmoka tovar si damji pulo, voiphit sitame gari along adim patong kai. Ahokpet lamai chethan therak re. Amatsi patong kai, amatsi next Kaziranga Road vangronglo nelitum. Kaziranga Road vang pen lapu East Karbi Anglong apart mate arni nangkechon paphrang cheng apart nat abang nelitum nangle thuroklo. Non Rongsali, Deithor, Deihori, Langkhang, ha Koilamati, Panjan, Chokihola lapu apart nasi vangthujuilo. Non dak nelitum dobom labang ke Baba Than pu ta pu lapen Deopani Than pu ta pu. History along jongsi Assam history along langdam pulote lake Salastamba dynasty mate Mlechhas dynasty atum pen kaselam pon jitu historical dak laso non pen ningkan suri aphrang jitu historical ahormu mokha kaselam pon dak do pu, seta Karbi atum ta amethang ahin pen solajong amen chir pen do labang ke hem kiru anglong pu. Hem kiru anglong pu abang ke Karbi atum ta amethang ahin pen chir dun do, lasi hem kiru anglong lo tong ahok lone mate Baba Than mate Deopani Athan tong ahok lone labang ke mo apor si thanpo, non historical laso research individuals atum abang pa research bom abang, ilitum ahokpet alam an abang pali dun un-edetpo. Sa non nelitum pu alangli Lekthe sangho, Hanse sangho, Terang sangho, Teron sangho. Ilitum bangphli. Pu Shillong pen nangjuibom vangbom jopang thang mek jangje ajat jesi meki mek thulo non. Dak nanglelo. Ning oiri, nelitum prepare pame pen le laso video kaselam kali. Meki mek thu pensi kaselam. Voiphit ta non nelitum adaphrang abang ke dak nanglelo di. Non la. Non nelitum koso tovar lo kedamji ke? Non nelitum Rongbonghat. Lobonghat pen pu Deithor dam. Lobonghat, Deithor ke Panjan, Panjan, Chokihola, Chokihola, Koilamati, Koilamati, Silonijan, Silonijan, Bypass, Bypass, Balipathar, Sarihajan, Khatkhati, Nagaland border, Karbi Rongbarim. Karbi atum. Akhela ke jutang ke Rongbarim lo. Karbi atum la hem kiru anglong pu abang ke isi. Oh, hem la ru detlo alam abang ke. Ahem abang ipor chikli kevang ahut lone, kopi ahut lone, ahem abang rup hunlo. Laso apotsi ke kiru hem kiru anglong pulo. Seta hala hem kiru anglong history pen na Karbi atum laso alom Rongsali alom, Dolamara, Deithor, Deihori alom Karbi atum ke non het pen kalo ningkan hajar hajar pensi dolo pu abang approve dokoklo dak si. Dokoklo. Tanong de aricho ta Karbi mene pine ilitum chipu dek thedet pu aphan cholo. Choro lo alangliphan klardak. Second part mo lang thana.